Ngumzansi wethu, channel 163, kusihlwa ngolwesihlanu nabenkosi. Manginibingelele, 5 kuNhlaba. Esibhekene nanku umhlahlotho wesimo sezulu, umi kanjani njengoba ngikhuluma nawe nje kusihlwa, kanjalo futhi nakusasa. Mbukela ke, sibheke nje ukuthi limi kanjani izulu lapha ne-Eastern Cape, eMonti lisikaze ngamafu amazoshisa ku-17 no-22. Siqhubeke nje, sibheke ukuthi limi kanjani izulu e-Eastern Cape, eGqeberha, nakhona zobe lisikaze ngamafu amazoshisa ku-16 no-21. Mbukeli okhona lapha nakusasa kwisifunda salaphana e-Free State, koBloemfontein, khona kunamathuba ezivula ozowalindela amazokushisa ku-13 no-21. Sisekhona e-Free State, laphana ko-Sasolburg, nakhona kunamathuba ezivula ozowalindela amazokushisa ku-14 no-25. Kanti mahlabela phambili, sibheke nje ukuthi limi kanjani izulu kusasa lapha kwisifunda saseGauteng, laphana ko-Johannesburg, zobe sikaze ngamafu amazokushisa ku-15 no-23. Sisekhona eGauteng, laphana ko-Vereeniging, khona-ke kunamathuba ezivula ozowalindela amazokushisa ku-14 no-25. Sihlabela phambili, sibheka nje ukuthi limi kanjani izulu laphana KwaZulu Natal, eThekwini, kunemkhizo ozoyilindela khona-ke amazinga okushisa ku-19 no-27. Sisekhona laphana KwaZulu Natal, eMgungundlovu, nakhona kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa phakathi kwakhe u-14 no-32. Obheke nje kusasa abokho laphana eLimpopo, naphana koPhalaborwa, koTzaneen, khona-ke inhlamvelanga izobe iphumile, amazinga okushisa ku-17 no-31. Mbukelo laphana ePolokwane kusasa, nakhona-ke izobe ecwathile izulu, amazinga okushisa phakathi kwakhe u-13 no-27. Mbukelo olaphana eMpumalanga, eMbombela, kusasa inhlamvelanga izobe iphumile, obheka nje amazinga okushisa phakathi kwakhe laphana u-14 no-31. Siyaqhubeka, sikhona laphana eMpumalanga, sekhonda-ke zobe limboze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-13 no-24. Kanti-ke mbukeli okhona kusasa laphana ko-North West, Mahikeng, kuzobe sisikaze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-17 no-28. Sisekhona laphana e-North West, Rustenburg, kuzobe lilihle licwathile izulu ngamazinga okushisa ku-16 no-29. Kanti-ke uma ubheka nje ukuthi izobe limi kanjani izulu laphana kusasa e-Northern Cape, Kimberley, kunamathuba ezivula ozowalindela amazinga okushisa ku-15 no-24. Ubheke nje sisekhona laphana e-Northern Cape, ko-Upington, kuzobe lisikaze ngamafu izulu, amazinga okushisa ku-17 no-30. Mbukelo wami omuhle lengumthandayo ukhona laphana Western Cape, ko-Cape Town, koGugulethu, kuzolisha kuzobe lumboze ngamafu izulu, amazoshisa ku-14 no-18. Okubheke nje masibamba sivala sithi nqi, sibheka laphana ko-George, ko-Springbok, kuzobe sikaze ngamafu, amazoshisa kuye laphana u-13 no-18. Mbukeli, mungivumele ngisho ukuthi bekulowo umhlahlo wakho isimo sezulu namhlanje nakusasa. Mina ngithi kini noke emakhaya, kwasithela umusa.